Aujourd'hui, je vais vous montrer qu'est-ce que j'ai acheté à Action. Alors déjà, au début, j'ai voulu vous montrer ça. Et après ça, vous allez voir, si ma copine, elle en achète un, elle va trop aimer. Donc c'est parti. Donc c'est comme ça. C'est mon petit frère là qui est en train de jouer. Wow, c'est magnifique, c'est trop satisfaisant. C'est trop satisfaisant. Les amis. Donc c'est bon, on va montrer le deuxième maintenant. OMG, il y a un slime. Non mais les amis, il y a un slime. Je rêve. Oh non, j'ai le pire personnage. C'était... Oh non, je voulais le montrer. Ah! C'est quoi cette bestiole? J'ai eu peur. Oh mais... les amis, c'est quoi ça? Avec une petite plume là, je ne sais pas du tout c'est quoi. Voilà. Ah, une araignée aussi. C'est magnifique. Magnifique. Je vais pas montrer ça, mais j'ai plus le slime. Oh, il est magnifique le slime. Il est magnifique. Sauf les bestioles là. Je vais pas les laisser là. Quoi? Ils m'ont arnaqué. C'est pas du slime. Ah, c'est vraiment dégoûtant quand on touche. C'est dégoûtant. Non mais vous rêvez là. Ok, c'est dégoûtant. Donc, au